26. Bonze. Que je prenne un moment de repos, impossible. Coran, livre, sibylle, Bible, Talmud, Veda, loi de Manu. Brame sanglant, senton fléchissant le genou. Les contes, les romans, les terreurs, les croyances, les superstitions fouillant les consciences. Puis-je ne pas sentir ces creusements profonds? J'en ai ma part. Vaudor, sphinx, chimère, griffon, les princes des démons et les princes des prêtres. Synode, Sanhédrin, vil mufti, scribe, traître. Ceux qui des empereurs bénissaient les soldats, ceux que payait Tibère et qui payait Judas, ceux qui tendraient encore à Socrate le verre, ceux qui redonneraient à Jésus le calvaire. Tous ces sadducéens, tous ces pharisiens, ces anges que Satan reconnaît pour les siens. Tout cela c'est partout, c'est la puissance obscure. Plaie énorme que fait une abjecte piqûre. Ce contresens, Dieu vrai, les dogmes faux, cuisson du mensonge qui s'est glissé dans la raison, démangeaison saignante, incurable, éternelle, que sans l'homme en son âme et l'oiseau sous son aile. Oh l'infâme travail, ici Mahomet, là cette tête Wesley, sur ce corps Loyola, Cinéros et Calvin, dont on sent les brûlures. Ô faux révélateurs, ô jongleurs, vos allures sont louches et vos pas sont tortueux. L'effroi et non l'amour, tel est le fond de votre loi. Vous faites grimacer l'éternelle figure. Vous naissez du sépulcre annonçant que l'augure et le devin sont pleins de l'ombre du tombeau. Et que tous ces rêveurs, compagnons du corbeau, tous ces fakirs d'Ombos, de Stamboul et de Rome, n'ont pu faire tomber tant de fables sur l'homme qu'en secouant les plis sinistres des linceuls. Dieu n'étant aperçu que par les astres seuls, les penseurs sachant bien qu'il est là sous ses voiles, ont toujours conseillé d'en croire les étoiles. Dieu c'est un lieu fermé dont l'aurore a la clé, et la religion c'est le ciel contemplé. Mais vous ne voulez pas prêtre de cette église, vous voulez que la terre en votre livre lise tous vos songes, Moloch, Vénus, F, Astarté, au lieu de lire au front des cieux la vérité. De là la foi changée en crédulité, l'âme éclipsant la raison dans une sombre flamme. De là tant d'êtres noirs serpentant dans la nuit. L'imposture par qui le vrai temple est détruit est un colosse fait d'un amas de pygmées. Les sauterelles sont d'effrayantes armées. Hommage grec, romain, païen, hindou, hébreu, le genre humain couvert de rongeurs ténébreux. Sans s'élargir sur lui vos hordes invisibles. Vous lui faites rêver tous les enfers possibles. Le peuple infortuné voit dans son cauchemar surgir Torquemada quand disparaît Omar. Nul répit. Vous aimez les ténèbres utiles et vous y rôdez, vil et vainqueur aux reptiles. Sur toute cette terre en tout lieu, dans les bois, dans le lit nuptial, dans l'alcôve des rois, dans les champs, sous l'autel sacré, dans la cellule, ceux qui se traînent, couvent, éclos, va-vient, pullulent. C'est vous. Vous voulez tout, vous savez tout. Damner, bénir, prendre, jurer, tromper, servir, régner, briller même. Ramper n'empêche pas de luire. Chuchotement hideux, je vous entends bruire. Vous mangez votre proie énorme avec bonheur et vous vous appelez entre vous Monseigneur. La carrus au ciron doit donner de l'altesse. Quelle que soit votre ombre et votre petitesse, je devine malgré vos soins pour vous cacher que vous êtes sur nous et je vous sens marcher comme on sent remuer les mineurs dans la mine et je ne puis dormir tant je hais la vermine. Vous êtes ce qui est, ce qui mord, ce qui ment. Vous êtes l'implacable et noir fourmillement. Vous êtes ce prodige affreux, insaisissable. Qu'on suppose vivant tous les vils grains de sable, ce sera vous. Rien tout zéro des millions, l'horreur. Moins que des vers et plus que des lions. L'insecte formidable, ô monstrueux contraste. Pas de nain plus chétif, pas de pouvoir plus vaste. L'univers est à vous, puisque vous l'emplissez. Vous possédez les jours futurs, les jours passés. Le temps, l'éternité, le sommeil, l'insomnie. Vous êtes innombrables, et dans l'ombre infinie, fétide sur nos peaux mêlant vos petits pas, vous vous multipliez. Et je ne comprends pas dans quel but Dieu livra les empires, le monde, les âmes, les enfants dressant leurs têtes blondes, les temples, les foyers, les vierges, les époux, l'homme à l'épouvantable immensité des poux. Et les voilà mentant, inventant, misérables. Les voilà fronçant honte et bouche incurable, calumniant l'honneur du pays flétrissant. Tous les lutteurs, ceux-ci qui versèrent leur sang, ceux-ci plus grands encore qui, voyant que la flamme et l'espoir s'éteignaient, répandirent leur âme. Ces maroufles hideux outragent les héros. Ils lancent aux captifs à travers ses barreaux, aux proscrits à travers son deuil leurs pierres infâmes. Ils offensent la mère, ils insultent la femme. Ils raillent l'exilé que l'ombre accable et suit. Ils tâchent d'ajouter leur noirceur à sa nuit. Ils entassent sur lui d'affreux réquisitoires. Et si voyant passer et flotter ces histoires, vous demandez au cuistre, au conteur, au grimaud, croyez-vous tout cela? Moi, dit-il, pas un mot.
Bien, mais alors, pourquoi le dites-vous? Pour rire? Les bêtes des bois ne savent pas écrire, le tigre ne pourrait griffonner un journal. Le renard ne sort pas du confessionnal et ne saurait narrer la salette en beau style. Mais au moins l'aspic siffle en honnête reptile. Si dans son hurlement candide, affreux, complet, l'ours se montre affamé de meurtre, c'est qu'il l'est. 3X, idolâtrie et philosophie. La philosophie ose escalader le ciel. Triste elle est là. Qui donc t'a bâti au Babel? Oh, quel monceau d'efforts sans but! Quelle spirale de songes, de leçons, de dogmes, de morale! Ruche qu'emplit de bruit et de trouble un amas, de mages, de docteurs, de papes, de lamas. Masure où l'hypothèse aux fictions s'adosse, ayant pour toi la nuit et pour cave la fosse. Bleu portique béant sur les immensités de tous les tourbillons des rêves visités, 20 frontons que le poids de l'infini déprime, espèce de clocher sinistre de l'abîme, où bourdonnent l'effroi, la révolte et les seins de toutes les erreurs sonnant leur noir tocsin. Et comme, de lueurs confusément semées, par les brèches d'un toit s'exhalent des fumées, les doctrines, les lois et les religions. Ce qu'aujourd'hui l'on croit, ce qu'hier nous songions, tout ce qu'inventa l'homme, hôtel, culte ou système, par tous les soupiraux de l'édifice blême, à travers la noirceur du ciel morne et profond, toutes les visions du genre humain s'en vont, et par son lambeau par les vents dénoués, dans un dégorgement livide de nuées. Temple, atelier, tombeau, l'édifice fait peur. On veut prendre une pierre, on touche une vapeur, nul n'a pu l'achever. Pas de cycle ni d'âge qui n'ait mis son échelle au sombre échafaudage. Qui donc habite là? C'est tombé, c'est debout, c'est de l'énormité qui tremble et se dissout. Une maison de nuit que le vide dilate. Piron y verse l'eau sur les mains de Pilate. Le doux Tiraude fait le tour du cabanon, où Descartes dit oui pendant qu'Hobbes dit non. Les générations sous le gouffre des portes roulent comme l'hiver des tas de feuilles mortes. Les escaliers sans fin montés et descendus sont pleins de cris, d'appels, de pas sourds éperdus et d'un fourmillement de chimères rampantes. Des oiseaux effrayants volent dans les charpentes, c'est Bouddha, Mahomet, Luther disant allez, Lucrèce, Spinoza, tous les noirs sphinxés. Tout l'homme est sculpté là. Socrate, Pythagore, Malebranche, Thalès, Platon aux yeux d'aurore combine l'idéal pendant que Swift, Timon, Ésope et Rabelais pétrissent le limon. Est-il jour, est-il nuit? Dans l'affreux crépuscule, le rhéteur grimaçant ricane et gesticule. On ne sait quel reflet d'un funèbre orient blanchit les torses nus des cyniques riants. Et des sages jetant des ombres de satire, le devin rêve et tord dans les corps de délire, le laurier vert mêlé de smilax éternel. Chaque porche entrouvert découvre un noir tunnel dont l'extrémité montre une idéale étoile, comme si, tu le sais, Isis au triple voile, ces antres de science et ces puits de raison, souterrains de l'esprit humain sans horizon, sans air, sans flamme, ayant le doute pour pilastre, employé de la nuit à faire éclore un astre, et le mensonge impur, difforme, illimité, vaste, aveugle à bâtir la blanche vérité, partout au vrai le faux, les hérideux s'enlacent, pas de dogme qui n'est son point faible et ne lasse, une cariatide, un support, un été. Thèbes a pour appui l'Inde et l'Inde le Cathay, Memphis pèse sur Delphes et Genève sur Rome. Et végétation du sombre esprit de l'homme, on voit courbé d'un souffle à de certains moments, croître entre les créneaux des hauts entablements, des arbres monstrueux et vagues dont les tiges frissonnent dans l'azur lugubre des vertiges. Et de ces arbres noirs par instant tombe un fruit, à la foule des mains ouvertes dans la nuit. Quel fruit? Demande vent qui hurle et se déchaîne. Quel fruit? Le fruit d'erreur. Quel fruit? Le fruit de haine. La pomme d'Ève avec la pomme de Vénus. Autour, construction des maçons inconnus, elle monte et monte encore, et l'on dirait que le ciel la dévore, et tandis que tout ça joue fou qui passe, mais une pierre de plus à son brumeux sommet, sans cesse par la base, elle croule et s'effondre, dans l'ombre où Satan vient avec Dieu se confondre, gouffre où l'on n'entend rien que le vent qui poursuit ses deux larves au fond d'un tremblement de nuit.